Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Yayınımızda bazı sıkıntılar meydana geldi. Şu an itibariyle bu kesintileri aştık herhalde. Yayınımıza bağlandık. Herhangi bir sorun yok zannedersem. Sizlerde herhangi bir sorun var mı? Seste, görüntüde. Evet, bu arada Recep yayınımıza gelmiş. Gülnaz Hanım gelmiş. Suat Yıldız canlı yayınımızda. Hepiniz tek tek yayınımıza hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün özellikle dolar kuruna sizlerle birlikte değineceğiz. Bu yayınımızın içinde Moody's olacak, Euro Türk Lirası olacak, altın olacak, gümüş olacak, sterlin olacak ve Bitcoin olacak sevgili dostlarım. Sizlere kısa kısa haftalık açılışlarla ve kapanışlarla birlikte bu videomuz içerisinde hepsine tek tek değineceğiz. Evet, biraz arkadaşlarımız da toplansınlar. Seste herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Herhalde herhangi bir sıkıntı yok. Sorun yok demiş gel git. Evet. Yayınımızda herhangi bir sorun yok. Bağlantı problemini de aşmış durumdayız sevgili dostlarım. Evet, Moody's'in almış olduğu karar dış güçler. Evet, dış güçler gene devrede, biliyorsunuz dış güçlerin etkisiyle birlikte dolar kurunda yukarı yönlü bir yükseliş atağı meydana gelebilir mi? Hep birlikte sizlerle bunu değerlendirelim. Moody's'in almış olduğu kararla birlikte sevgili dostlarım, dolarda öyle sert yukarı yönlü bir artış şu an itibariyle olmaz. Bunun nedenlerinden biri zaten ülkede biliyorsunuz artık yabancı yatırımcı yok denecek kadar az. Bu Moody's'in kararıyla birlikte şu an ülkeden dolarını çekip de yurt dışına gidecek, yani dolarlarını alıp yurt dışına gidecek olan yabancı sayısı da az olduğu için şu an dolarda öyle ahım şahım yukarı yönlü bir atak olmaz. Tabii dolarda bu kur şokları bitti anlamı taşır mı? Hayır. Daha hala dolar kurunda yukarı yönlü kur şoklarının, kur ataklarının yaşanma ihtimali ve tehlikesi oldukça yüksek. Bu Merkez Bankası tarafından da 18 liranın şu an itibariyle bir band şeklinde korunuyor olmasının amacı da zaten bu. B3 durağan notumuz Moody's tarafından açıklandı. Yani yatırım yaparsanız kendiniz bilirsiniz hesabından yabancı yatırımcılara Moody's bir not açıkladı. Yani paranızı alamazsanız bu yatırım karşılığında ben karışmam diyor Moody's yabancılara. Tabii bunun karşılığında yabancıların tekrardan yatırım yapmak amaçlı ülkeye girişi olur mu olmaz mı? Bunu da ilerleyen günlerde tekrardan takip edeceğiz sevgili dostlarım. Evet, dolarda bu Moody's'in not artımından sonra, bu dış güçlerin müdahalesinden sonra yukarı yönlü bir atak yaşanmamasının nedeni zaten ülkemizde arkadaşlar yatırım yapan bir yabancı kalmadığı için bu da panikleyip dışarı çıkartacak herhangi bir döviz olmadığı için yukarı yönlü ataklara meyil vermemiştir. Bu açıklamanın ardından dolar kuru. Dolar kurunda özellikle 18.25 seviyesi ve onun üzerinde de 18.40 seviyeleri bizim dikkatli bir şekilde takip etmemiz gereken önemli bir seviye. Burada zaten kanal aralığı olarak sizlerle birlikte dolar kurunu takip ediyoruz biz. Dolar kurunda bu aşağıdaki özellikle 17 lira, bakın şuradaki 17 lira 60 kuruş, 17 lira 50 kuruş seviyesinden geçen alan orta ve uzun vadede dolar kurunu takip eden sevgili dostlarımız için panik yapılmaması gereken, bunun altında bir kapanış olmadığı sürece şu an itibariyle panik yapılmaması gereken, paniğe herhangi bir meal verilmemesi gereken bir seviyede duruyor. Zaten Merkez Bankamız biliyorsunuz o da artık faizlerle ilgili, ekonomi faizleriyle ilgili politika faizini yükseltmeyi bırakın, daha da aşağı düşürme yönünde politikalar bulmaya çalışıyor. Moody's'in de açıklamasında biliyorsunuz onlar da buna değinmişler. Değişik bir ekonomik politika yöntemi Türkiye üzerinde deneniyor şeklinde bir açıklamada bulunmuşlar. Yani onlara da bizim denediğimiz bu ekonomi politikası çok değişik gelmiş. Tabii değişik, dünya çapında, dünya üzerinde denenmemiş bir
politika. Enflasyonun yüksek olduğu bir ortamda biz faiz artışı yapmayaraktan enflasyonla mücadele edebileceğimizi sanan sayılı ülkelerden biriyiz arkadaşlar. O yüzden de bu politikamızı tüm dünya merakla bizimle birlikte izliyor. Bu politika nerelere varacak? Türkiye'deki enflasyon daha nerelere çıkacak? Aynı eski krizlerde olduğu gibi dolar kurunda bir günde 2 gün veya bir iki gün içerisinde sert yukarı yönlü e, devalüasyon tarzı yükselişler olacak mı? Şu an itibariyle turizmden gelen dolarlar bizi her ne kadar da tutsa yukarı yönlü harekette elimizi bir miktarda güçlendirse, ayrıca Rusya tarafından gelen dolarlar, Akkuyu için gelen dolarlar Merkez Bankası rezervlerine bir miktarda olsa yükseliş yönünde etki etse de 17.80 altına düşürülemeyen bir dolar da maalesef ki karşımızda duruyor sevgili dostlarım. Bu Avrupa tarafına baktığımız zaman da hemen Euro Türk Lirası'nı da değerlendirelim konu içerisinde arkadaşlar. Orada da Avrupa Merkez Bankası ECB'nin faiz kararları ve Christine Lagarde'ın artık eksi faiz döneminin bitmiş olmasından kaynaklı olarak da faizleri yukarı çekmesinden kaynaklı. Euro'yu takip eden arkadaşlarımız için önemli destek seviyesi aşağıda 18 lira seviyesinden geçiyor. Yukarıda da bakın arkadaşlar Euro'da şu seviye çok önemli bir direnç. O direnç de 18.60'tan geçen direnç bölgesi. Hareketlerin 18-18.60 arasında bir müddet daha stabil yatay olarak devam etmesi mümkün. Orada da 18.60'ın yukarıya yönlü kırılması aynı dolar kurunda olduğu gibi arkadaşlar buradaki tepe seviyesinin tekrardan Euro tarafında test edilmesi anlamı taşıyacaktır. Euro'da da hedef 20.80 civarından geçen alandır. Euro takip eden arkadaşlarımız için. Sterlin Türk Lirası'na hemen TL bacaklı kurlara bakarken ona da bir değinelim. Bakın sterlin Türk Lirası'nda da sizler için önemli takip edeceğiniz bir stop bölgesi 21 TL civarından geçen alan. Yukarıdaki direnç bölgesi de sterlinde kırılması durumunda yukarı yönlü İngiliz parasının hareket edebilmesi için ise 22.08 civarından geçen bölge. Bakın şuradaki 22.08 direnci sizler için önemli olacak. Orada da zaten arkadaşlar hepiniz bunu takip edin. 24 lira ana hedef bölgesi hala da sterlinde devam ediyor. Sterlin takip eden arkadaşlarımız da buradaki noktalara dikkat etsin. Euro'da önemli bölgeleri açıkladık. Önemli desteği açıkladık. O destek üzerine kaldıkça Avrupa bölgesindeki gelişmeler neticesinde bir dolar, euro yani TL bacaklı dolar olsun, euro olsun, sterlin olsun bu tür para birimlerinde arkadaşlar dünya genelinde bir kıtlık süreci içerisine gireceğimiz için gerçekten zor durumlar bizi bekliyor olabilir. Şimdi Türkiye ekonomisi üzerinden Moody's'i filan bir yana bırakalım. Biz cari açık kısmına odaklanalım. Çünkü neden cari açık kısmına odaklanalım? Arkadaşlar bakın bir önceki ayın cari açık dengesi 10 milyar dolar civarında geldi. Bu 10 milyar dolarlık cari açık yıl bazına gene vurduğumuz zaman 32 milyar dolarlık bir girdi çıktı dengesizliği oluşturacağından dolayı piyasaların her ne kadar da vatandaşın dolar almasının önüne geçilmek istense de krediler yönüyle önüne geçilmeye istense de maalesef ki piyasaların e, döviz kullanma ihtiyacı arkadaşlar fazlalaşacaktır. Bu turizm gelirlerinden gelen Ağustos ayının bitmesiyle birlikte gelir de iyiden iyiye azalmaya başladığı zaman işte piyasadan büyük firmalar para çekmek isteyeceklerdir arkadaşlar. Çünkü onların da ödemeleri var. Bu ödemeleri karşılayabilmek için bir yerden dolar bulmaları gerekli. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerine baktığımız zaman her ne kadar da şu an için brüt rezervlerde bir 7 milyar dolar civarında yukarı yönlü hareket izlesek de arkadaşlar
Bu paranın şu an itibariyle cari açığı kapatacak düzeyde bile olmaması gerçekten bu durumun hala da çok tehlikeli boyutlarda olduğunu, dolar kurunun da 18 lira üzerine atması ilerleyen günlerde bu dolar kurunda daha sert kur şoklarını da meydana getirme olasılığını hala da taşıyor. Sizler için en etkili takip edilecek bölge kısada Forex'te, Viyop'ta işlem yapanlar, kaldıraçlı işlem kullananlar. Biliyorsunuz ben zaten kaldıraçlı sistemi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama bizim tavsiyelerimizde tabii olmuyor. Herkes kişisel kendi kararlarını almakta özgürdür. 17.80 aşağıda kısada takip edilecek dolar kurundaki e, bölge. Bunun altındaki hareketler 17.75, 17.64'e kadar dolar kurunda tekrardan aşağı yönlü hareketler getirebilir. 17.50 bölgesi ortada, orta vade ve uzun vade dolar kurunu takip eden, yani altlardan alım yapmış arkadaşlarımız için 17.50 kırılmadıkça yukarıdaki 18 lira 40 kuruş bantlı hala da ana hedef konumundadır ve bu bölge takipte kalınmalıdır. Sizler kısaca rahat hareket edebilmek için 17.50'yi takip edeceksiniz. Bu seviyenin üzeri kalışlar dolar kurunda hala da yukarı yönlü hareketlerin devamını getirecektir arkadaşlar. Can Polat aga demiş, sen ünlü bir ekonomistsin. Yıl sonu bu dolar kaçı görür? Ünlü ekonomist değiliz maalesef ki. Biz de kendi çapımızda bir analiz yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim yıl sonu dolar konumdaki beklentim 25 Türk Lirası. Henüz bu beklentim bitmiş değil. Bu beklentimde yeni revizeler gerektirirse bunu tekrardan sizlere yeni revize şeklinde açıklayabilirim. Ama şu an için beklentim değişmiş değil. Yıl sonu dolar kurundaki beklentim 25 Türk Lirası. Tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bu sadece benim kendi düşüncemdir. Faruk iyi yayınlar demiş. Emeğinize sağlık demiş. Faruk kaldırım çok teşekkürler Faruk. Hasan Hüseyin selam demiş. Çok teşekkürler. Sevda iyi yayınlar demiş. Teşekkürler Sevda. Euro dolar paritesi ileride demiş. Dolar lehine mi yoksa euro lehine mi olur demiş. Teşekkürler. Bence şu an hala dolar lehine gözükse de parite ilerleyen günlerde tekrardan dengeye kavuşacaktır. Yani euro dolar dengesine kavuşacaktır. Faiz enflasyon kararından sonra dikkat ettiyseniz arkadaşlar euroda dolar tarafında daha fazla kazanım meydana geldi. Bunun sebeplerinden biri bana göre euro bölgesinin daha agresif faiz artışlarına devam edeceği yönünde piyasanın bunu algılamış olmasından kaynaklı. Dolar tarafında ise verilerin iyi gelmesi, enflasyon verilerinin ve işsizlik verilerinin, tarım dışı istihdam verilerinin iyi gelmesiyle birlikte burada Fed'in artık bir miktar daha şahin tutumdan çıkıp güvercin tutumuna geçeceği yönünde piyasanın algılaması Euro tarafının şu an için daha güçlü olacağı yönünde bende de izlenim bıraktı arkadaşlar. Euro ilerleyen günlerde dolar bazında daha da güçlenebilir. Orada da bir sıkıntı var. Biliyorsunuz enerji sıkıntısı. Orayı da yakından takip etmeniz gerekli. Rusya'nın hasımları içerisinde biliyorsunuz Avrupa bölgesi, Almanya olsun. O yüzden Rusya kışın Avrupa'yı biraz daha fazla üşütebilir. Bu da ekonomik yönden ve ekonomik veriler bakımından Avrupa bölgesini zorlayacak hareketleri beraberinde getirebilir. Eylül ve Eylül 15'inden sonra arkadaşlar piyasalarda ben çok değişik fiyatlamalar bekliyorum. Yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Avrupa ve ABD tarafında çok değişik haberler bekliyorum. Amerika'nın resesyon sürecinden çıktığına kanaatim kesinlikle yok. ABD daha da derinleşen bir resesyon süreci içerisine derinden derine daha da fazla girecektir. Beklentilerim hep bu yönde. Orada açıklanan bir ayda düzelmiş 2 katı işsizlik verisinin olduğu bana pek inandırıcı gelmedi. Bilmiyorum sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizler de yorumlarınıza yazarsanız sevinirim. Petrol fiyatlarındaki
90 dolara kadar geri çekilmeler gayet normaldir. Ama orada Brent petrol tarafında özellikle bir formasyonumuz vardı arkadaşlar. Sizlerle birlikte takip ediyorduk. Şimdi Brent petrole de girmişken hemen değerli metallere, altına, gümüşe de bir bakalım. Sonra tekrar dolar Türk lirasına döneriz. Hemen ons altında devam edelim. Ons altında bekleyen arkadaşlarımız var. Orada da bakın 1772 çok önemli dedik altını takip eden sevgili dostlarımız. Ons altında 1772 dolar önemli bir seviye. Buradaki sarkmalar 1760 dolar seviyesine kadar da olabilir. Burada panik yapılacak herhangi bir durum yok. Haftalıkta özellikle EMA değerlerinin üzerinde 2 haftalık kapanış aldık. Bu da altının onsu için gayet olumlu kapanışlar. 1760 doları takipte kalacağız. Buranın altında kapanış olmadıkça onsta tekrardan 1800 dolardaki kuvvetli direnç, ara direnç bölgesi. Ben oradaki direncin pek kuvvetli olduğu düşüncesinde değilim. Bu 1800 doları altının onsu tekrar yukarı yönlü kıracaktır. Asıl burada hedef ve altının takılacağı bölgenin ben 1830 dolar seviyesinde olduğunu düşünüyorum. O yüzden de benim için altının ons tarafında 1830 dolar seviyesi dikkatli bir şekilde takip edilmeli diye düşünmekteyim. Çünkü bakın arkadaşlar altının onsu bu 1830 doları yukarı yönlü kırar dolar üzerinde altının ons tarafında 1980 bölgesine kadar herhangi bir engel yok. Yani oradan sonra önü açılır. 1980 dolar seviyesine kadar altının onsunda yukarı yönlü hareketlerde hız kazanır. Emeğinize sağlık demiş Berkay. Çok teşekkürler Berkay. Burkay, altın düşer mi? Bence altın düşmez. Kısa vadede düşmez Burkay. Şu an itibariyle 1000 TL gram altını takip ediyorsan, şimdi birazdan gram altına geçeceğiz. Ons altın bazında da 1772 artık önemli bir destek konumunda duruyor ve bu 1772 dolar altında, hatta 1760'lara kadar bir sarkma olabilir. Fakat bunlar panik satışlarıdır. Milletin elinden altın koparabilme çabalarıdır. 1760 dolar üzerinde kalındıkça burada zaten bizim hedef 1830 dolardır ons tarafında. Yukarı yönlü hareket devam edecektir diye düşünüyorum. Suat Yıldız, İstanbul'dan Suat, başkanım bugün gümüş düşüyor. Sizce neden, bilginiz var mı demiş. Gıdada da demiş indirim yapıyorlar. Onun etkisi var mı? Yok, hayır Suat, yok. Onunla bir ilgisi yok. Kişisel bazda indirimler iyidir. İnsanları rahatlatır. İnşallah bu sürecin devam etmesi dileğiyle diyoruz ama önemli olan bu petrol tarafındaki düşüşün kalıcı olabilmesi. O da ben petrolde 90 doların altlarındaki fiyatlamaları pek de mümkün görmüyorum. Biraz 92 dolar seviyesine kadar petrolde bu aşağı yönlü düşüşün etkisiyle birlikte mazot fiyatlarında bir miktar ucuzlama oldu. Bundan kaynaklanan ucuzlamanın da maliyetlere yansıması oldu. Tabii bunu herkes maliyetlerine yansıtamaz. Bunun için büyük depon olması lazım. Önceden ucuzdan almış olduğun elinde ürün olması lazım ki fiyatlarına yansıtabilesin. Bu da gene piyasada herkesin bu fiyatlamayı aşağıya doğru yapabileceği anlamı taşımaz. Kısa süreli olur, yani kısa süreli olur bu işlemler. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Euro dolar onu açıkladık. Başkan altın ne olur demiş. Evet Hüseyin, şu an zaten altını değerlendiriyoruz. Altının onsunda 1772 dolar altına inilmedikçe panik yapılacak herhangi bir durum yok arkadaşlar. Yön ve ana hedef bölgesi 1830 dolarlar olacaktır diye düşünmekteyim. Hemen gram altın tarafına geçelim. Gram altında bizlerin takip etmesi önemli gelen seviyeleri burada sizlerle birlikte takip edelim. Burada gram altını özellikle takip eden yatırımcı arkadaşlarımız, bakın şunun altında bir kapanış olmadıkça, yani şu an 1000 TL'nin altında gram altın tarafında bir kapanış olmadığı sürece gram altında da panik yapmanızda herhangi bir neden yok. Buradaki hareketler, buraya kadar gelebilecek geri çekilmeler ancak bir düzeltme seviyesi olarak takip edilebilir. Onun dışındaki hareketler trendin bozulduğu anlamını taşımaz. Yukarıda 1040 çok önemli.
Dünkü videomuzda altın ve gümüşe özel olarak bir video çektik. O videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü altın ve gümüşte orada takip edeceğiniz çok önemli seviyeleri, formasyonları ve bunların hedeflerini verdik. Burada da 1000 TL altında bir kapanış veya iki kapanış görülmediği sürece 1040 seviyesi, yukarıdaki 1036 seviyesi, daha doğrusu 1036 seviyesi önemli direnç konumundadır. 1036 üzerinde bu hafta itibariyle kapanışları çoğaltabilir ise gram altın, ben çoğaltabileceği kanısındayım. Buradan gram altında biz arkadaşlar 1060 Türk lirasını ilk etapta takip ederiz. Formasyon hedefimiz de burada 1100 TL'ler civarından geçiyor. Gram altın takip eden arkadaşlarımız da o 1060 ilk etaptaki direnç ve onun üzerinde de 1100 TL'ler civarındaki ikinci direnç bölgesine artık yavaş yavaş odaklanabilirler diye düşünmekteyim. Takibimizde de bu bölgeler var. Sizler 1000 lira altında kapanış olmadıkça orta ve uzun vadedeki arkadaşların gram altın tarafında pozisyonlarını TL'ye geçmelerinde gerek yok. Hala da yön gram altın tarafında yukarı yönlü devam ediyor çünkü. Evet, gümüş tarafına da hemen bakalım. Gümüş takip eden arkadaşlarımız var. Gümüşün onsuyla devam edelim. Evet, gümüşün onsu ve gümüşün gramını takip eden arkadaşlarımız için şuradaki seviye önemli. Bakın buradaki, onlar da gene bu seviyeyi kendilerine stop noktası olarak belirleyebilirler. Fakat burada yükselişler henüz yeni başladı. Ons tarafında da öyle yükselişlerin yeni başladığına inanıyorum. İlerleyen günlerde altın ve gümüşte yukarı yönlü sert hareketlerin devamını izleyebiliriz. Bakın arkadaşlar, çünkü önemli kırılımlar geldi. 19.80 gümüşün onsunda önemli bir bölge. Bu bölgenin altında gümüşün onsu kapanış yapmadıkça panik yapmaya gerek yok. Ancak hareketler burada sallama hareketleri, elinizdeki malı kapma hareketleri olarak devam eder. Buradaki ilk hedef 21 dolar 50 sent civarına gümüşün onsunu yukarı yönlü taşıyacaktır. Sizler de o yüzden fazla panik yapmayın. Gümüşün onsunda da hala da grafik çok güzel ve bu grafikle birlikte de yukarı yönlü hareketler gümüşün ons tarafında devam edecek. Bizler 21.50, 23, 24.50, 28, 32 üzerinde, zaten dediğim gibi 28 dolarlar üzerinde, 32 dolarlar ve hatta gümüşün ons tarafında 50-60 dolarlar seviyesine doğru yukarı yönlü bu başlayan yükselişin devam edeceği beklentilerim de hala oldukça çok fazla yüksek arkadaşlar. Artık dip çalışmasını gümüşün onsunun ben burada devam etmesiyle birlikte yukarı yönlü büyük dalga yükselişini başlatacağı düşüncesindeyim. Sizlerin burada 11.75 destek, 12.07 direnç ve 12.07 üzerinde de arkadaşlar 12.50 ilk etapta takip etmeniz gereken dirençler ve hedefler olduğunu da belirtmiştik. Şu an 11.75 desteği gram gümüş takip eden sevgili dostlarımız için güzel bir destek. Kapanışlarda takip edeceğiz. Onun altındaki sarkmalar 11.50 civarına kadar olabilir. Çünkü gümüşte agresif hareketler çok fazla. Özellikle ons bazlı gümüşte. Bu da gram bazlı gümüşü de etkiliyor. Gram bazlı gümüş takip eden arkadaşlarımız 11 lira 50 kuruş seviyesini kendilerine iyi bir destek bölgesi olarak belirleyebilirler. Burada yukarıdaki bant aralığı 12.07 ve 12.50 civarından geçen bant aralıkları olarak gümüşün gramında da dikkatli bir şekilde takip edilmeli. Evet, Euro Türk lirasını değerlendirdik, sterlini değerlendirdik, gümüşü değerlendirdik. Ha, bir de Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Oradan sonra tekrar sorular kısmına geçelim. Soru cevap yapalım. Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için. Bakın Bitcoin'de son yaptığımız Bitcoin videosunda 25.000 dolar hedefimiz vardı arkadaşlar. Kemal arkadaşımız bu arada teşekkürler demiş. Sağ ol Kemal. Hüseyin, Başkan altın ne olur demişsin. Onu da cevapladık zaten altınla ilgili. Bilgilendirme için
Çok teşekkür etmiş Habibe. Teşekkürler Habibe. Evet, sizler dolarla ilgili sorularınızı yazın. Altınla, gümüşle ilgili, euro ile sterlinle ilgili sorularınızı yazın arkadaşlar. Ben buradan elimden geldiği kadar zaten sorularınızı okuyorum. Soru cevap şeklinde de bunları değerlendiriyoruz. Bitcoin tarafına baktığımız zaman Bitcoin'de haftalık kapanış olarak güzel kapanışlar almaya başladık. Burada bir formasyonumuz vardı. Bu formasyon gereği de Bitcoin'in 18 bin dolardan 25 bin dolar seviyesine doğru gideceğini şimdi herkes ben bildim ben bildim diyor da arkadaşlar onu biraz geçecekler. Onun ilk biliyorsunuz sinyalini Bitcoin'cilere biz verdik. 18 bin dolar seviyesinin artık dip olduğunu ve bu 18 bin dolardan formasyon hedefi olarak da Bitcoin'in 25 bin dolara gideceğini ilk sinyalini biz verdik ve Bitcoin tam 25 bin dolar seviyesini görüp buradan tekrardan bir düzeltme içerisine girdi. Şimdi bu Bitcoin'de 25 bin dolar kalıcı mı olacak? Arkadaşlar bakın bu çok yakın seyreden Bitcoin. Evet, bu 25 bin ilk kuvvetli direnci üzerinde tutunuyor. Fakat burada bizlerin bir ölçümünde 28 bin dolar seviyesi Bitcoin takip eden, kripto paraları takip eden arkadaşlar için bu yükselişin 25 bin dolar üzerinde kalması veya kalmayı başarabilmesi durumunda hareketler buradaki hareketler biraz daha hızlanabilir ve Bitcoin'de 28 bin dolar ilk etapta ve onun üzerinde de arkadaşlar 33 bin dolarlar seviyesine doğru Bitcoin'i yukarı yönlü taşıyabilir. O yüzden Bitcoin'in 25 bin dolar seviyesi gerçekten önemli ve karar aşamasında olacağı bir seviye. Dikkatli bir şekilde Bitcoin'ci arkadaşlar bu seviyeleri takipte kalacaklar. Tek yapmaları gereken o. Fakat kapanış bazında baktığımız zaman Bitcoin'de gerçekten hala da yukarı yönlü hareketi destekleyici kapanışların geldiği de burada görülmekte. Evet, tekrardan dolar tarafına geçelim. Bakalım sorularımıza. Evet Seyfi, hoş geldin Seyfi. Dolarda yıl sonu beklentimizi zaten bildirmiştik. 25 bin dolarlarda bir yıl sonu beklentimiz dolarda mevcut. Hala da bu 25 seviyesi benim için dolar kurunda önemli. Evet, bu arada beğen tuşuna dokunursak arkadaşlar, beğen tuşumuz az olduğu için yayınımız da az kişiye gösteriliyor. Ne kadar fazla beğen tuşu yaparsak ve ne kadar fazla yorum yaparsak bu YouTube algoritmasında e, daha iyi algılanıyormuş. Videolar daha fazla kişiye gösteriliyormuş. O yüzden sizlerden ricam eğer beğendiyseniz, beğenmediyseniz tabii ki yapacak bir şey yok. Beğendiyseniz sadece tuşları kullanmanız. Bu arada katıl butonumuz aktif arkadaşlar. Katıl butonu üzerinden kanalımıza üye olan arkadaşlarımıza artık bu pazartesiden itibaren sırf onlara özel, çünkü onlar belli bir meblağ karşılığı kanalımıza üye oluyorlar. Onlara her haftanın bir günü piyasaların açılmasından önce söz verdiğimiz gibi onlara özel sadece destek ve direnç bölgeleri paylaşılacak. Yani satış ve alım yapılabilecek bölgeleri kapalı sistem olduğu için onlara her hafta yayınlayacağım. Burada yayınlayacağım bilgiler altın üzerine olacak, dolar üzerine olacak, euro, Türk lirası üzerine olacak, sterlin üzerine olacak, gram altın, gram gümüş ve bitcoin üzerine olacak arkadaşlar. Bunları bir grafik şeklinde her hafta yayınlayacağım ve bunu sadece katıl butonuna üye olan arkadaşlarımız görebilecek. Onlar için de iyi olacaktır diye düşünmekteyim. Tabii sizler için de bunu ayrıyetten günlük videolar olarak veriyoruz. Ama onlar istedikleri zaman basıp anında ulaşabilecekleri fazla video kirliliği olmayan bölümden daha rahat izleyebileceklerinden dolayı kanalımıza katıl yoluyla da katkılarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Tabii hiçbir şekilde zorunlu değil. Biz yayınlarımızı zaten hiçbir şekilde paralı yapmayacağımızı açıkladık. Bu YouTube'un bir hizmeti. Sadece bu hizmetten faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca sizlere bir konuda uyarmak istiyorum. Bu Telegram'dır, bakın Facebook'tur. Bu tür kanallara sizi çekmek isteyenler olacaktır arkadaşlar.
bu Facebook ve Telegram üzerinden kesinlikle bir ürün alımına yönlendiren kişilerden kesinlikle uzak durun. Benim adıma da burada biliyorsunuz birçok platform açılmış. Benim sadece şu an itibariyle TikTok'ta yeni açtığım bir Başkan 35 ekonomi kanalım var. Facebook üzerinde gene Başkan 35 ekonomi kanalım var. Twitter'da da Başkan 35 adında 3 mecrada kullandığım kanalım mevcut. Onun dışındaki hiçbir kanal benimle alakası yoktur. O yüzden bu tür insanları gördüğünüz zaman uzak durun arkadaşlar. Hatta yorum yazın ki Başkan 35 hiçbir zaman para isteyerekten yayın yapmaz. Hiçbir zaman al sat önerisi vermez. Sadece kendi teknik analizini yapar. Geri kalanını kendimize yani bizlere bırakır şeklinde yorumlar yazın ki başka arkadaşlarımız da bunların tuzaklarına düşmesinler. Bir ayrıyetten de gene bu kripto paralar cephesinde arkadaşlar bakın yüksek faizle getirinizi değerlendirmeye çalışan firmalar varmış. Bunlara da kesinlikle itibar etmeyin. Yarın öbür gün paralarınızı kaptırdığınız zaman bana bu yönde çok şikayet geliyor çünkü birkaç yere de uğraştık bu paraları geri alabilir miyiz şeklinde. Fakat sonuç alamadık. Bu da kesinlikle paranızı bu platformlara verip yüksek faiz kazancı alacağım şeklinde düşünmeyin. Yarın öbür gün bütün paralarınızı toparlarlar, ortadan kaybolurlar. Allah korusun hepiniz açıkta kalırsınız. Yıllarca yaptığınız birikimleriniz hep boşuna gider. O yüzden diyorum ki sadece yerli, ülke içerisinde işlem yapan platformlarda işlem yapın ki yarın öbür gün herhangi bir sıkıntı olduğunda hakkınızı da arayabilirsiniz arkadaşlar. Bu merdiven altı işlemler yapılan yerlerde işlem yapmanız maalesef ki e, büyük miktarda zararlar etmeniz ve paranızın tamamını kaybetmenize sebebiyet verebilir. Teşekkürler Suat. Siz de bir tanesiniz. Hocam dolar düştüğü vakit demiş gram altın ve gram gümüşte gerileme olur mu? Olur Erman. Neden olur? Çünkü bizim gram altın dediğimiz ürün dolar ve ons bazlı altının çarpımından meydana geliyor. Yani 31,10 bölüp bunu dolar kuruyla çarptığımız zaman gram altının fiyatını buluyoruz. O yüzden birinden biri düşüp birinden biri yükseldiği zaman bu gram altın ve gram gümüş tarafına fazla yansımaz. Fakat ikisinin birden arttığı ortamlarda da gram altın ve gram gümüş tarafına arkadaşlar bu çarpı 2 daha fazla bir yükseliş şeklinde yansır. Bunu şeyde izledik zaten. Ons altın düşerken e, dolar bazlı dolar yukarıya çıktığı için gram altın tarafı ons bazlı altına nazaran düşüşten fazla etkilenmedi. Bunun nedeni de dolar bazlı olarak yükseldiği için. Yani gram altın bir yerde de sigortalı bir altın. Gram gümüş de aynı şekilde gene bir sigortalı altın. Çünkü dolarla altın genelde ters korelasyon çalışır. Biri düşerken biri yükselir. Biri yükselirken biri düşer. Ama son zamanlarda ikisi birden yükseldiği için bunun gram altına artıları oldukça fazla oldu. Gram altını beklediğimizden de daha hızlı bir şekilde yukarılara çekmiş durumda arkadaşlar. ABD'nin, Avrupa Birliği'nin ve İngiltere üçgeni içerisinde de altın tarafına manipülasyon yapıldığı da çok açık zaten arkadaşlar. Devamlı bir burada baskı kurulması. Önemli dirençlere geldiği zaman dikkat edin. Buradan müdahalelerin yapılması. Yani Rusya'ya karşı, ABD, Çin'e karşı elinde altın bulunduran bu iki hasım ülkeye karşı arkadaşlar yaptırım amaçlı altının yükselmesini şu an için istemiyorlar. Bunu istememelerindeki amacı 100 yılın yalanı diye bir videom var. Orada anlatmıştım. Bunu istememesinin sebebi arkadaşlar bu yüksek fiyatlardan altın e, bozdurup Çin ve Rusya'nın kendisine savaşta kullanabileceği malzemeleri e,
aldırtmak istememesinden kaynaklı arkadaşlar. Çünkü şimdi şöyle düşünün, bu işi anlatacak olursak paraya ihtiyacınız var. Elinizde altın var, nakit paranız yok. Ben de sizin karşınızdaki bir firmayım. Sizin elinizdeki altını almaya çalışan bir firmayım. Ve bu sizin elinizdeki altınları ben de ucuzdan almak istiyorum. Şimdi böyle bir dünya üzerinde güç de var arkadaşlar. Altın ve gümüşü kontrol altında tutmak isteyen bir güç de var. Yani bu güç istemediği sürece bu altının yukarı çıkması engellenir. Şu anki ortama baktığınız zaman savaş ortamı, enflasyon ortamı, resesyon ortamı, altının patlaması için her türlü ortam mümkün. Fakat altın ve gümüş gördüğünüz gibi patlamıyor. İşte buradaki etken de bu. Bu ülkenin elindeki altınları daha yüksekten bozdurup güçlü pozisyonuna girmesini istemeyen ABD, Avrupa Birliği, İngiltere ve Fransa gibi altın rezervleri fazla olan ülkelerin yaptıkları baskılardır. Bu baskılar neticesinde de altında şu an yukarı yönlü seyir göremiyoruz. Ama artık bu işin sonuna gelinmiş durumdadır bana göre. Yaz aylarının bitmesiyle birlikte enerji maliyetlerine tekrardan yukarı yönlü ataklar altın ve gümüş tarafını yukarı yönlü çok sert bir şekilde yönlendirecektir. Bu da altın ve gümüş yatırımcılarının iyi kar etmelerine sebebiyet verecektir. Tabii bu benim düşüncem arkadaşlar. Sizlerin düşünceleri nasıl olur onu bilemem. O sadece sizin kendi düşünceleriniz şeklinde değerlendirilmeli. Evet, doları inceledik, altını inceledik, Bitcoin'i, Euro'yu, sterlini sorularınıza cevap vermeye çalıştık. Güzel bir video olduğunu zannediyorum. Eğer sizlerde bir güzel video olduğunu, karşılıklı iletişim içerisindeki bir video olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar, kanalımıza bir beğeni atabilirsiniz ve yorum yazarak katkıda bulunabilirsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.